Amak ko, amak den ndak ado di rumah. Pai main bola lah. Ka pai kama? Ka pai kama? Ndak ado di rumah. Aduh, nak doang. Ko tarompang jinjang-jinjang ka pai kama ko? Ditukak kapalo ang ko. Situ sabanta yo, Mak. Ang pai-pai. Kambiang tu lah mandada-dada, situ tu lah jo makan tu. Cari rumpuik eh. Hah? Den barbel kuduak ang ko. Pai cari makan kambiang kena. Iyo, Mak. Lah masiak badan kambiang tu, yo, cari-cari anak. Awas sampai main yo, tibo rumah den katuak ang ko. Jadi ang ko. Sampai main ang ko. Amak, eh, dia lawan ni yo. Lah jam bara ari ko, alun pulang dari maambiak makan kambiang lai. Aden yakin den ko. Pai main bola pacak. Andeh. Den turuik ka lapang tu, caliak lah ko. Den turuik, tak lasuah batigo main tu dah. Iyo, baduo. Barampek, barampek kan, ado surang lai kan. Baduo-duo, ah. Ah, kan. Main bola apa? Cubo ado surang lai, Bang. Eh, bisa, Bang. Surang mapo bola kan? Maju. Eh, sisin lewat, sisin. Men, mari lo. Marilah, kama tu? Lah, main bola lah. Ko anggota kurang ah, batigo kami ah. Eh, awak ndak bisa lah. Baa tu? Nyo bi rumpuik surang mah. Alah, tingga se rumpuik tu lah, amak tu. Masa takuik amak. Tu lah, beko lah, main bola lu ah. Ko santai ah. Lah. Ndak bisa lah. Santai beko lah. Amak tu di rumah ndak tahu tu doh. Beko pulang tu. Beko tolong lah, tolong kan. Kami tolong ko samo ya. Ya, lah. Eh, ndak bisa lah. Eh, capek lah, capek lah. Ko ari lah banyak. Lah. Lah, nah, bola lah. Capek lah. Dah lah. Capek lah. Eh, lamo lah, lah. Eh, lamo main bola jo paja tu lah. Capek lah, yakin ni, oh. Masuak bana, Bang. Eh, eh, mari, anu, mari, anu. Hah? Paja tu, eh, tadi main bola mah. Suruah se pulang lah banyak. Yo kecek indak, indak, tapi yo, yo. Inyo main dari tadi, eh. Suruah, suruah pulang, eh, suruah pulang, yo. Hei. Sini ka sini tadi pakai main bola mah, pulang lah. Gara-gara amak tu lah. Alah. Sudah, pulang lah, kami ada main bola lah. Mak tu dah lo di rumah. Capek lah. Weh, amak nan tibo tu, ha. Iyo, caliak lah, bagus ni, berang nyo. Amak ni di rumah lah, lo. Hei, hei. Isin, isin, isin. Isin. Hei, isin. Hei. Dek amak kiro mamak. Wah, ang kan den suruah ang cari makan patai tadi. Kan kambiang mangang kamari. Hah? Yo. Ih, oi, kon ado. Ang bantuak barubah-rubah kadang-kadang, Pak Den. Ah, kamang tadi. Den suruah ang kan cari makan kambiang. Di siko ang main bola. Ayolah. Dari tadi ang main bola ko? Ndak ado doh, Mas. Sabanta baru yo. Sabanta-sabanta dong ko. Ang nan bawa dong ko. Hah? Iyo ka den barbel kuduak ang. Ah, kalau ndak main bola lah, barang-barang miwanyo. Jadi? Ado nan ago-ago. Ah, capek lah. Ah, ayo.